Шупашкарта Шотланди культурин фестивалӗ уҫӑлчӗ. Кӑҫал ӑна йӗркелӳҫӗсем Шотланди поэтне Роберт Бернса халалларӗҫ. Шӑп январӗн 25-мӗшӗнче унӑн ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна Шотландире анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уява унта Бернс супер ятпа пӗлеҫҫӗ. Ҫак кун йӑла-йӗркепе хаггис аш-яшка хатӗрлеҫҫӗ. Ку вӑл поэт кӑмӑлланӑ ял апачӗ. Ҫавна май вӑл хӑйӗн юратнӑ апатне халалласа отӑ та ҫырнӑ. Шупашкарта ку уява мӗнле паллӑ тӑвасси пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Шупашкарта Шотланди культурин кунӗсене кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут ирттереҫҫӗ. Пӗр эрне пирӗн хулара Шотланди халӑхӗн сӑввисем янӑрӗҫ, юррисем шӑранӗҫ, ташшисем тӗпӗртетӗҫ. Эрнекун Чӑваш наци библиотекинче Шупашкарти Шотланди ятпа сӑнӳкерчӗксен куравӗ уҫӑлчӗ. Январӗн 17-мӗшӗнче наци библиотекинче Шотланди поэзине халалланӑ кун иртӗ. Унта Роберт Бернсӑн сӑввисене вулӗҫ. Тепӗр кунне Шупашкар халӑхне Хусанти Виталий Харисовпа Уленшпигель фольклор ушкӑнӗ савӑнтарӗ. Январӗн 19-мӗшӗнче республикӑн тӗп хулинче пӗрремӗш хут Шотланди балӗ иртмелле. Ҫав кун библиотекӑна кашниех килсе курма тата кӑмӑл пулсан ыттисемпе пӗрле ташша яма пултарать. Шотланди ташшисене юратакансем валли Хусанкай культура керменӗнче мастер-класс йӗркелӗҫ. Фестиваль январӗн 20-мӗшӗччен тӑсӑлать. Шотланди кунӗсене Шупашкарти пултарулӑх ушкӑнӗсемсӗр пуҫне Мускав, Хусан, Чулхула музыкӑпа ташӑ коллективӗсем хутшӑнӗҫ. Йӗркелӳҫӗсен шучӗпе тӗп хуламӑра 600 ҫын таранах килсе ҫитмелле. Оксана Александрова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов, Республика.